Cun hika hin biahal duhmi pakhat um cia i midang na um ti ma hi a donghnak si cang lai. Hihi biahal duhmi donghnak si ahcun hika hin thawngtu ka van sawm lai cu khawh cun kan pakhat biahalnak um cu ka van hal chap te lai. Mic kha zaangfahnak tein. Si biahalnak pahnih lawng si cang lai cu kan donghnak si ko lai mu zaangfahnak tein kan donghnak Ngai ngai hal ding pakhat a tan caah khan ka van dir mi a si. I Nobel Prize a ngah ruangah Pi Suu Kyi hi nan zumh ko a si maw? Cun zumh awk a tlak taktak maw? NLD cu Ngen Chen Yi a duhmi a si caah hi party hi CNF nih kha bantuk party kha cu kan pom ve ko caah khan kan dirpi ko lai tiin nan ti tikah hin nihin ni NLD hi a taktak ah kan nih cu Lai party kan si. Cucaah cun zumh awk a tlak maw ti kha le cun tamara cang selaw nan hnatlakmi si hnga maw ti kha ka van chim duhmi si. Ka lawm. Sicun ka hin pakhat biahal chapmi atu ah CNF cu unlawful unlawful ah phuan nan si cang i lawful te nan si cang caah nan cawlcangh ning ramchung nan um ding dirhmun ai thleng lai maw zeidah a thlennak ding um maw timi pahnih. Si khakha a van hal ahcun na van hal lo lai maw? Zahan nai te ah Tedim ah CNF license office ah bom a puak i cu kong cu teh a puahtu nan thei cang maw? Puak mi thei ula zeital action nan lai lai maw? Zeitindah nan i timh tuah ning timi biahalnak. Elo vei cu NLD kong he a pehtlai in Suci kong he a pehtlai in biahalnak nan kan tuahmi a ṭha ngai. I Pi Suu Kyi nih hin Metro Tha Agreement kan rak tuah lio ah 1997 ah mah hin message a kan kuat. I tantung i hmiahmu si to federal ပြည်ထောင်စု kan dirh lai ti kha kha lio khan kan hnatlakmi si. Cun tongpun sai sunu i NLD a pau in naingai party pawl, hriamtlai bu pawl, cozah pawl kan i tong lai i tu lio kan buaimi kan i ceih hnu lawnglawng kan ram a ṭha lai ti kha cu metro ṭha cu amru kan rak thlakmi si. Cucu ka tho khan te ṭha tein rak kan tuat bal. I cu dah lo cu a fiang ngai khin tlangcungmi kong ah Daw Aung San Suu Kyi te NLD nih an chimmi a kan chimmi le a kan ruahmi a um lo tluk si. Caan fiang ngai te khin fiang ngai te khin kan theihmi um lo. Asinain kan chim khawhmi cu democracy a duhmi si. Democracy caah nihin ni tiang a ṭuanmi le a tuar a inmi cu khuaruahhar ngaingai ka si. Cacun democracy a kan hruaitu bik ah kan nu bik ah ram hruaitu ah kan ruahmi si. I tlangcungmi kong he aa pehtlai in federal he kong he aa pehtlai cun tampi a ruahnak kan theih lo tikah chim ding ka har ngai. Atu i ramkhel rian kong ah hin anmah NLD zong an i tel lai. Cozah an form a si cun tampi cozah lei kap zong an rat lai caah cu tikah cun an party policy fiang tein kan theih ti lai kan theih ti lai. Cu tik lawng cun chim khawh a si ti lai tiah ka ruah. I federal kong he aa pehtlai in tlangcung miphun pawl nih kan duhmi mah ti khuakhan lairelnak nawl kong he aa pehtlai in cun cuti kan fiang ro tein kan theih te lai tiah van leh ka duh. Pathumnak ah atu nai hi a halmi khan tamra siseh law zeitin nan ruah timi biahalnak kha atu cu tamra si khonak ding dirhmun a dir lo. Letong cho pin si ngakusa pin si kha hlutdaw chungah an i zuam ko natein ralkap nih an hna tlak ve lo tikah an remh kho lo. Caan hlutdaw chungah remh i timmi hi ralkap i tel lo remh khawh a si lo. Zeitluk hmanh in party tampi nih va tei ko hmanh sehlaw, a cozah va form ko hmanh sehlaw, ralkap he an i hmuh thiam lo i ṭha te an i chawnh thiam lo cun thlennak a chuak lai lo. I cucu atu i kan sining a si. Cacun Letong Cho Pinsin Yi le Ngakusa Poma Pinsin Yi kong ah Tura Suiman le Daw Aung San Suu Kyi nih ram a chung in an i zuam i me tampi in hmuh ko na te a tlam a tling lomi hnu ah khan a cozah nih Tamara Ting Sing nih bia a chimmi um. ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ kan thlen lai. Asinain kan thlen dingmi ni cu atu i NCA hin si lai. NCA kan tuahmi process ning kan thlen lai. Nai suni puai ah party pawl zong nih tel lai, acozah kan tel lai, tlangcungmi pawl nih tel lai, cuticun kan ပြည်ထောင်စုသဘောတူညီချက် in ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ kan thlen lai. ti kha lam a kan chimh colhmi ka si. Kan nih tlangcungmi zong nih atu nai kha illegal kan sinak in legal ah an van kan pommi kha hlutdaw leng in atu i process i ceih kho hna seh ti an duh ruangah kanmah zong nih cu bantuk kan si lawngah ceih khawhnak nawl kan ngei lai kan ti ruangah atu i illegal organization sinak in nan kan hlih lai i vei tewun te acozah khi atin a phuai a sinak kha nan kan pom lai tiah kan tinak ka si. Kanmah zong hlutdaw chung kan luh khawh lo caah hlutdaw ah represent tuahmi kan ngeih lo tikah a um kho lomi si ram ṭhatnak caah cun hriam ah aa tlaimi hna i chawnh lo ahcun zeikon cu dah thlennak cu chuak kho hnga? Mah caah cun hlutdaw leng i kan mi process hin kan zapi te luang kho u si tiah cozah zong nih an design mi party pawl zong nih an rat te lai dingmi le hmailei ah thlennak cuti kan kal te mi lam pakhat kan ngeimi a si ti kha van chim ka duh i upre ya in tamra sinak nawl kha an pek lo ca khan cucu a si kho lo. Cun atu na i voi kha sekhun tet in matia tin e upre nih li cang hna i cu bantuk cun a yi tin nan si ti lo zeidah chuak lai timi he a pe tha a ṭha ngai. Makha atu nai ka chimmi tei un te hlutdaw leng i kan i teltum khawhnak hnga ding caah a biapi ngai ngai mi le kan hnatlakmi vialte kha tei un a si khawhnak ding caah maru a herhmi si. A pahnihnak ah pirun pipa kan kalnak ah tei un tein a zei hmanh ṭemṭawnnak ngei loin a zei cozah hmanh nih annih hin matia tiin si ram pakhat khan a cuti na ti timi pakhat hmanh ṭemṭawnnak ngei loin kal khawhnak ding kan ngei lai. Cun zei bantuk a cozah ram chung cozah song ramleng a cozah song song ah teyamuin atin a phuai bantukin an kan setsan ti lo i ṭha tein an kan setsan lai. Ram chungah rami NG pawl rian kan ṭuannak ah a hlan cu direct in kanmah nih zeihmanh tuahpi khawhnak kan ngei lo. Aa tuah kho fawn lo. Mah caah atu cu direct in zei paoh kha kanmah he rianṭuan tuk khawh tinak chance kha kan ngei cang lai. Cucu an atu i an kan pekmi ruangah khan matia atin in an kan vei ruang khan cucu vialte kan ngei lai. Kanmah he aa pehtlaimi zong si ah kanmah kutai zong si ah zei bantuk upri hmanh in sekhun titin a zizutnak zong ngei ti lai lo. Cu bantuk cu zizut khawh si ti lai lo. I cucu matia ti a upri an kan hlih thawng i a chuak hnga dingmi a result cu si i a ṭha ngai ngai. Asinain kan theih dingmi cu matia tin an kan ti zongah kan ṭih hlei lo. Matia tin an kan chuah hlei zongah kan i lawm tuk hlei lo. Kan duhmi ramkhel rian kong kan i ceih te hna lai i kan i timhmi a tlam a tin lo cun hriamnam kan i tlaih ṭhan lai. Matia tin kan si ṭhan ko lai. Cucu kan nih caah a piat na lo. Rian a kal khawhnak hnga ding caah cun latalaw a herh ko kan i lawm. Asinain kan i timhmi a phak khawhnak ca dawn khantu si cun khakha si kha zeihmanh a piat na lo ti kha van chim chak duh. A hnu bik i a hnu bik i biahalnak atu nai Tidim ah bom puak i timi kong he a pehtlai cu a si. I report vialte hi tu pakhat hnu pakhat a lut a ho nih dah a tuah ti kha kan cethlat lio pi si kanmah CNF lei nih CNA lei nih kan cethlat bantukin a cozah lei nih biatak tuk in an lak i biatak tein atu hi an cethlat ve. A ho nih dah a tuah ti kha chuah khawh kan hau. Hi kan peace process hi a rawk sual lai tikah an phan ve bantukin kan phang ve. Dawnkhantu pakhat khat ruangah hihi a kan hnu phah sual lai ti zong kha kan phang ve. Caan aho nih dah tuah ti kha tu hi kan hlat lio pi si. An hmanmi hi gelatin si. India lei kan ti sin lam lam khuainak mu nga te hna kan puanak gelatin khi si. Inn leng in an hei hlonhmi khi si. Mah inn kan hlanmi kha aho hmanh nih zan kan hngak lo. Ca cun tlangval zuri zong nih khan hei hlonh hna cu thei lo. Nihin ni tiang aho nih dah kan tuah tiah a claim mi aa chimmi pumpak zong an um lo, bu zong an um lo. Aho hmanh kan si an ti lo tikah ruah dam ding kan thei rih lo. Asinain kha bantuk ho dah si timi chuah khawhnak a hnga ding ca cu kan i zuam lai ti kha tu i kan kalpi mi mi pi si ti kha van chim ka duh. Si. Sile kan i lawm. Pakua tling cang i ka hin pa hung kan kut na thlir nain zei paoh si ah amah lawng hal te ko law. Vei ah te kan nawl. Pakua si cang caah cu si ahcun vei ah a donghnak ah kan GS kan pu bik suimilam pahnih chung reng lo thil tampi kan chimmi cung kan lawm tiah kut bengnak in si ahcun hika hin kan chairman sinah caan kan pek ṭhan lai. Bahalnak le balennak a caan kan tlai tu Pu Van Ciok sinah lunglawm tampi kan ngei ti kha chim ka duh. Tuzan lei caan ah lungsau tein nan zapi nan ṭhu ca zongah lunglawm tampi chim kan duh rih. Cun hika i CBC USA kan pastor lei zong bia chimnak caan nan ka thazaang ruahnak ṭha ṭha zong nan kan pek bia zong nan kan chim piak mi cung zong lunglam tampi kan ngei ti hna kha chim chih ka duh. Cun kan pu SC zong hihi Thailand ram ah Sign thu ding ah kan kal cang lai an ti le cangka i hi program hi kan ngei lai ti kha ka rak ti peng hna i ca ka kua hna i amah hi ruah lo pi tuan lio a phan caah hika in kan tuah khawhmi a si. Amah cung zong ah lunglawm tampi kan ngei. Cun pakhat te keimah nih nawl kan duh vemi hna cu le hitin a si deuh rua tiah ka ruahmi cu nihin kan pu ST a chimmi le kan pastor an chimmi hi thleidang tu ti usula ahohmanh in an thleidang thiam lai lo. Zia pastor nih hika an dir ti zong nan ti kho men. Macheu nih cun ti lomi zong nan um kho men. Sinain hika in an i an ṭhunak a ruang cu kan chim bantuk te khan national politics kong kan chim caah an ṭhumi a si. Party kong si ahcun an chim lai lo hrimhrim in. Sinain miphunpi le kan Chinram caah a si caah hin an chimmi tu lio si caah hmailei zong ah bia inn chungah biachim kan i hal hna tikah party politics in an kan ruah lai lo. Khazei bu paoh ah khan zeicahtiah kan ti si ahcun tu an chim bantuk te kha kan Pu SC zong nih a chim. Cun anmah zong nih an chimmi kha kan zoh ṭhan tikah khan party kan si lo, NLD kan si lo, CNDP kong zong kan chim lo. Cun America ram i Democratic le Republican kong zong kan i chim hna lo. Kan miphun kong te kha kan i chim i Biakinn chungah chin ding a si si lo ti kha cu um rih sehlaw kan chim caan a si tiah kan i ti hna i na hal hna. Nihin zong ah hin kan i hlanmi hna cu Chin Center kha hmasa khan si i Pathian nih khua kan khan piak tiah ka ruah. Zeicah ka ti si ahcun khan tu sulaw minung kan i tlum lai lo. Hi ka te hi a ṭha ko ka ti kan kan cha chairman hi ka van bawipa nih inn cungah ṭha ko lai an i tlum ko lai ka ti. A tanglei ṭha dang dong hnga lo maw ka ti. Hika i ve hika i kan u rianṭuantu David Daniel pa nih pa hung hika ṭha deuh a ka ti hika ka hla ka chim i a cung zong lunglawm tampi ngei cun CBC CEBC pastor le church chairman le member nan cung zong lunglawm tampi kan ngei. Hi zong hika bian kan hman khomi zong a ruang cu zeidah a si kan ti si ahcun miphunpi kong chim ning si ca hika in kan hman khawhmi a si ti zong kha chim chih ka duh. Cun hmailei tu cu first step a si an ka ti an kan ti maw a si. Ca cun hmailei a tangmi caan zong ah khan nan church cio zong ah siseh cun nanmah pumpak zong siseh tampi nan kan bawmhnak lai zong kan i nawl fawn hna. Cun Party politic pawl hna cu sawinuai an tuah paohpaoh hin kan i tuahpiak hna lai, kan i tuahpiak hna lai, kan i pek hna lai ti lengmang si. Sanan national politic pawl hna cu an rak kapa an rak kip an hnu cun nan kan pek lai ti lengmang kha si. Le a tang rihmi cu zeidah a si ti ahcun thaizing kip tu kum di ah kan i pek te hna lai a kan nan a kan timi pawl vialte kha a dih hlan te kha nan kan pek dih lai ti zong kha zumnak ka ngei. Zei paoh si ah lungsau tein ṭangṭi rih ko usih. Khua sik phan cang lai. Khua sik caan te zong nan zong kan ra ko lai. Nan i man lo caan zong um ko lai. Sinate zeiti khom si zong ah nan lungchung te kan ten piak ko u. Kan ca khua dih dengmang cang. Tleicia Pu Van Lian biachim bantuk kan chim si ahcun lai le bel kan chum mi kan hel kan hel kan hel ti cang. Hel khat lawng aa tang cang ti hel khat lawng lawng aa tang aa tang cang i ca cu lungsau tein phaisa tho zong kha vei thazaang rak kan chuah piak ko ti zong kha chim ka duh. Ka chim ṭhan lai CBC, CEBC member le church chairman Khrihfa upa nan pastor cungah lunglawm tampi kan ngei hna. Rak chuak khomi cungah siseh, cun khuadang ramdang i online i a rak zomi hna siseh, nan cung zong lunglawm tampi kan ngei hna. Tuzan kan chimmi bia hi hmailei caah miphun le ram caah thazaang ṭha si chinchin ko seh ti zong kha chim chih ka duh i mah vialte cu ka chim khawh tawk cu si law. Si ahcun atu kan caan hla zong kan sa ti lai lo, Farsi ṭuanmi nan um caah caan donghnak ah kan pu kan pa Pu Reverend Hre Kio nih thlacamnak caan dong ah thlacamnak kan hman piak caan si lai. Thla kan cam lai. A lianngan bik Bawipa kan Pathian, van le vawlei Pathian, nunnak na kan pek i kan i lawm. Damnak na kan pek i kan i lawm. Nihin bantuk ni ni thianghlim ah hi ka biakinn thiang chung kan i ton khawh ca zong ah hin kan i lawm. Cun remnak a tuahtu na fale hna zong nih thil an tuahmi vialte an kan chimh caah an cungah kan lawm i nangmah zong kan in lawmh. Bawipa kan Pathian, na fapa na ron thlah i daihnak siangpahrang tiah an ti lai ti si. Bawipa taza kan hawt bia kan chimh i remnak daihnak a tuah vialte cu mi thluachuak kan si, Pathian fa ti an si lai tiah a kan chimh. Bawipa Pathian Khrihfa zumhnak zong vawlei khua zakip ah a kal i remnak le daihnak a phor zungzal. Lairam zong Kawlram zong ah kum 60 remlonak a um cang i Bawipa tu ah hin remnak le daihnak bia i ruah le an ṭuan an ceih cuahmah lio tikah hin tampi kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. A ṭuantu vialte nangmah nih thluachuahnak pe hna. A ruattu vialte zong thluachuahnak pe hna. A cheu cu meithal in tlaih lai i Bawipa kan ram ca ti an ṭuan lai. A cheu cu paisa pek in an ṭuan lai, a cheu cu biachimnak in an ṭuan lai. A cheu cu thlacamnak zong in kan ṭuan lai. Kan umnak ka cio paoh ah na daihnak le na hnangamnak remnak um khawh nakhnga kan ti khawh chung cio in kan ṭuan khawh nakhnga thluachuah kan pe. Hmailei kan kalnak hnga vialte na kut ah kan chiah. Kan lam kan tluanter. Na min kan in thangṭhat zungzal khawh i Kawlram zong siseh, Lairam zong siseh, America ram zong ah siseh, na min aupitu le na ram ah kauhtertu fanu fapa kan si cio khawh nakhnga zaang kan fah thluachuahnak kan pe hram sawh. Daihnak hnangamnak he kan umpi zungzal. Tuzaan zongah cuticun kan umpi rih, kan inn kan tlun tik zongah dam tein kan tlun i mangṭha man in caan kan neih i thaizing zongah kan tuahmi vialte nangmah thluachuahnak um seh law nangmah nih kan nun chung vialte na kan hruai nakhnga zaang kan fah ko tiah na Fapa Bawi Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.